Häerzlech wëllkomm zeréck hei bei der zweeter Episod vun eisem Minecraft eent géint eent. An och dës Kéier maache mer et esou, dass mer am Fong e Menü-Video hunn, an dat heien ass eben dee Video. A wann der op dee rietse grénge Karo klickt, da kommt der bei meng Perspektiv, dem Bongosmasher, an lénks ass dem Pit seng Perspektiv. An jo, einfach drop klicken an da kommt der bei déi Perspektiv, wou der wëllt. Lénks am gielen de Pit, riets am gréngen de Bongosmasher. Loosst Äech roueg Zäit. Kee Stress. Ech giff et op Bangosmasher klicken. Ja, ähm, nach puer Sekonnen hutt der Zäit. Okay, bon, dat äh, lescht Versuch. 3, 2, 1, lass! Okay, bon, ciao.